E reunion ta tumando lugá kaminda nos a kaba ku punto di agenda òf nos ta serando punto di agenda number uno kaminda nos ta drag voor e nòmbernan pa ehersé e funshon di voorzitter i visevoorzitter di parlamento. Djakinan sigur un palabra di felisitashon na e dos personanan ku a keda voorgedragen, kual ta Edgar Vrolijk komo voorzitter i señor Raymond Kamperveen komo visevoorzitter. Esei ta loke a kaba di tuma lugá. Sigur e aña tras di lomba ami ta mira ku nos ta tin diferente reunionnan públiko kaminda nos ta trata leinan hopi importante pa nos pais. Un di nan sigur ta e lei di integridat di ministernan. Nos ta algu hopi impaktante. Mi ta kere nos a trata otro leinan tambe manera kredietwezen, introdukshon di kosnan di invoerrechten ahustá. Diferente leinan ku mi ta kere ta na fabor di nos pais. Sigur nos ta mira atras di un aña kaminda nos ta sostené hopi di e maneho ku gobièrnu a presentá pa loke ta trata e retonan ku nos tin pa rekuperashon di nos pais. Pero komo frakshon mas bien mi ta haña ku e aña atras di bomba A bai den lus kaminda ku Parlamento tòg mester na un manera krítiko a sigui e proseso di negoshashonnan ku Hulanda. Ami ta kere ku den su diskurso mi ta kere nos ta bai mira e aksento ta bai keda pone riba e importansia di nos finansas públiko. Esei ta e reto di mas grandi ku nos pais tin na e momentonan aki. Rekuperashon di nos ekonomia ta di mesun importansia mirando ku esaki lo tin ku krea kuponan di trabou ku ta asina Esenshal pa nos hendenan i pa nos por krea un stabilidat riba e pais akinan. Ta bayendo bon, ami ta kere ku mañana nos lo tende tambe pronostikonan positivo, proyekshonnan positivo ku tin ku brinda nos pueblo e speransa, ku tin ku brinda nos pueblo e perspektiva ku ta bai tin un mihor aña nos dilanti.